Tere! Tervitan sind autokirurgia kliinikust. Täna oleme jälle tagatoas tahvli ääres ja räägime natukene terminitest. Miks on tänane video terminitest? On see lihtne põhjus, et oma igapäevatöös tihti puutume kokku nende terminitega ja väga paljud inimesed, kes meie poole pöörduvad, tahavad ka neist aru saada või arvavad, et nad saavad neist aru. Ja mis asi on DPF ja SCR ja VSA ja EGR ja nii edasi. Need on kõik inglisekeelsed lühendid, need on kõik erinevad süsteemid. Aga teeme selle asja siis tahvli peal, nagu öeldakse, puust ja punaselt selgeks, et ka sul oleks võib-olla lihtsam aru saada, mis jant parasjagu su autoga toimub ning mis süsteem mille jaoks on ja mida üldse teeb. Ilmselt kõige tuntum lühend on meil siis DPF. Kirjutame selle kohe siia suurelt tahvlile. DPF-i lühendina on tuntud veel ka, aita nüüd meenutada, prantslased kasutavad teist. FAP oli prantslastel. Need on tegelikult täpselt samad asjad, aga prantslased on sellised isepäised tegelased, kellele ei meeldi kogu ülejäänud maailma terminoloogia ja sinna on vaja enda oma. DPF tuleb siis kolmest inglisekeelsest sõnast, mis on siis Diesel Particulate Filter ehk siis diisli peenosakeste filter. Proovin selle siia ka kirja panna. Nii. Particulate filter. Mul on ilmselgelt liiga väike tahvel, aga mis seal ikka, hakkame järjest siis liigutama. Ja see peaks olema filtro antiparticulare, vist äkki midagi sellist. Mis asi on tahmafilter? Tema on meil siis, kusjuures tabasin praegu iseennast selle väikese vea juures. Tahmafilter on selle konkreetse süsteemi rahvakeelne nimetus. Tegelikult on see siis peenosakeste filter või siis ka kübemefilter on korrektne selle kohta öelda. Ja mis on tema eesmärk? Tema eesmärk on siis heitegaasidest välja püüda kõik suured tahmaosakesed, mis siis tekivad kütuse põlemise protsessi käigus. Ning et neid mitte siis atmosfääri paisata, siis need püütakse sinna filtrisse. See ei ole selline filter, nagu on näiteks õhufilter, mis mustumise korral lihtsalt välja vahetatakse. See filter puhastab end ise, kui tal on teatud täitumisaste saavutatud, siis mootori juhtplokk viib automootori natukene teise režiimi tööle. Nimelt siis tõstetakse heitgaaside temperatuuri ning filtrisse siis sinna samasse DPF-i püütud tahmaosakesed ilma naljata põletatakse sealt välja. Keskkondlik aspekt on siin muidugi natukene vaieldav, võib-olla keegi targem vaataja oskab teha need arvutused ja seda ka siis meile puust punaselt jagada, et kas tahma põletamisel tekkinud heitmed on siis paremad või on see summa summarum parem. Ei tea, igatahes euronormidega on selline süsteem tänastel diiselmootoritel ja ka bensiinimootoritel peal. Tulemus on vähemasti visuaalselt väga-väga hea, et mingisugust musta suitsu, mitte midagi autol torust ei tule ja ka summuti otsik räägib selges keeles. Kaasaegsel diiselmootoriga autol, millel on see süsteem ilusti peal ja toimib, on summuti ots täiesti puhas, sealt võid näpuga tõmmata, äärmisel juhul on seal natukene maantetolmu. Mismoodi see süsteem töötab, juba õrnalt rääkisin, on loomulikult seal teatud andurid, nimelt on seal siis minimaalselt üks tahmafiltri rõhuandur, mis siis mõõdab vastusurvet filtris ning selle järgi saadakse aru, kui lihtsalt sealt siis gaasid läbi käivad ning on seal veel ka temperatuuri andur, mida on siis juba otseselt vaja selle puhastusprotsessi optimeerimiseks. Tahmafilter asub
tüüpiliselt tänastel autodel juba mootoriruumis. Algselt paigaldati neid ka autodele põhja alla, aga seal on küll paigalduskoht väga lihtne, seal on ohutus parem, sest see läheb mega kuumaks, nii et teda oleks nagu hea mootoriruumist välja viia. Aga heitegaasid on nii külmad selleks ajaks, kui nad nüüd turbo juurest jõuavad sinna auto kõhu alla, et kasutegur läheb natukene nigelaks. Et enamikel autodel on viidud see tahmafilter juba mootoriruumi ning ka päris paljudel on ta juba katalüsaatoriga üks tükk. Nii, see on siis selline üldine arusaamine tahmafiltrist, ehk siis see on sõna otseses mõttes filter, mis on meil summutis ja tema eesmärk on siis see, et meil musta tossu tagant välja ei tuleks. Järgmine hästi vahva süsteem, mis on ka diiselmootoritel tuntuks saanud, aga on tegelikult olemas ka bensiinimootoritel, see on EGR. Ja tema lühend on siis Exhaust Gas Recirculation ehk siis heitegaaside taasringlus. Ja täpselt seda ta tegelikult teebki. EGR on siis süsteem, mis asub siis väljalaske ja sisselaske vahel ning siis teatud proportsioonides, teatud koormustel lubab siis osa heitegaasidest tagasi sisselaskesse. Ma olen märganud, et paljud tahavad arvata, et see on selle jaoks, et mootor põletaks nagu oma siis heidet veel ühe korra läbi, et siis saab see ekstra puhtaks, et põlevad ära ka mingisugused põlemisjäägid. Võib mingil määral ka nii juhtuda, kuigi otseselt see tegelikult ei ole eesmärk. EGR-i eesmärk, eriti just diiselmootoritel, on vähendada vaba õhu hulka. Diiselmootor teadupärast ju töötab meil nii-öelda täie kopsuga ning madalatel koormustel on õhku seal rohkem kui nii-öelda otseselt vaja antud kütusekoguse põletamiseks. Diiselmootoreid ei saa drosselleerida nii nagu bensiinimootoreid, sest siis lendavad teised saasteühikud täiesti kosmosesse. Diiselmootor töötabki teatud nagu sellise liighapniku reserviga ning kui seda vaba hapnikku siis vähendada ja seda tehaksegi siis selle arvelt, et see ütleme sarnast gaasi juhitakse siis tagasi sisselaskesse ning siis on nii-öelda silindri kubatuur on küll, tahaks öelda õhuga, aga ütleme siis gaasiga täidetud, aga sellest nii-öelda puhast õhku on siis juba natukene vähem, sest peale põlemist jääb alles meil inertne gaas, mis enam mitte millegiga ei reageeri, see on lihtsalt ruumitäitja gaas ning kui hapnikku on seal vähem ja vabat õhku, siis tekib meil ka vähem seda tänast uut vaenlast ja see on see NOx ehk siis ütleme lihtsalt räpase lämmastiku ühend. See räpane lämmastik tekib nii ehk naa, sest et õhk ise, mida meie siin sinuga hingame, on ju pea 80% lämmastikku. Ning kui nüüd seda õhku teatud rõhuga, teatud temperatuuriga kokku suruda, ehk siis nende temperatuuride ja rõhkudega, mis esineb mootoris sees põlemiskambris, siis see lämmastik nii-öelda laguneb ja läheb kokku siis põlemisjääkidega ning sealt tekivad need NOx-id ja see on paha. Ma seletan seda natukene lihtsamalt, kui see kogu keemiline protsess on, ma lihtsalt tahan nagu sulle selle mõtte edasi anda. Ja EGR-süsteem väga efektiivselt aitab selle vastu siis võidelda. Kolmas hästi popp süsteem, mis on jällegi diiselmootorite maailmast, on SCR. Paljud tunnevad seda ka sellise nime all, ehk siis AdBlue. SCR on Selective Catalytic Reduction ja see AdBlue on tegelikult siis kaubamärk, ehk siis see on see diislivedelik, mida näiteks USA-s tuntakse veel ka sellise nimega nagu DEF, Diesel Emission Fluid, ehk siis diisli heitmevedelik. SCR, AdBlue, DEF,
need on põhimõtteliselt kõik üks kategooria, see on kõik üks sama teema. See on nüüd diiselmootoritel siis Euro 6 normiga juba kõigil küljes, rasketehnikal on see juba ammu peal. Ja mis on selle süsteemi eesmärk? Tema siis veel omakorda täiendavalt peale seda, mis EGR ja DPF ära tegi, jätkab veel võitlust nende lämmastikuühenditega, sest et EGR ja DPF on omavahel nagu kolleegid, aga nad on natukene nagu konkurendid ka. Nimelt on nagu selline probleem, et seda, ütleme, automotokirjanduses tuntakse kui EGR DPF trade-off. Ehk siis, kui me EGR-i tsükli teeme hästi-hästi avatuks, kasutame seda inertset gaasi mega palju, mis meil summutist võtta on, me saame lämmastiku osakesed suht ilusti maha, aga mootor kaotab oluliselt kasutegurit ning tekib teine probleem. Kui põlemistemperatuur diiselmootoris viia liiga madalaks, siis hakkab tahma rohkem tulema. Kui me tõstame temperatuuri ülesse, siis tahmaosakestega sisuliselt probleemi ei ole, aga siis läheb lämmastik ülesse. Ja sellepärast ongi need EGR-klapid ka üsna nagu tihti vigased tänapäeva autodel, sest et seda EGR-i avatust ja suletust pidevalt juhtplokk tüürib vastavalt igale koormusele, igale temperatuurile. Juhtplokis on väga-väga põhjalikud kaardid, mille järgi seda tehakse ja see süsteem on kogu aeg sellises tasakaalus ja ta nagu on, aga ta ei ole ka. Ütleme, Euro 4-le oli sellest küll ja veel, aga nüüd Euro 5, Euro 6, eriti seal ka see vähene lämmastiku osake, mis ikkagi sealt summutist tuleb, ei mahu enam normidesse. Pigem ütleme ka nii, et kui Euro 4 normi alles kehtestati, siis lämmastikusaaste ehk siis see NOx ei olnud nagu nii suuresti luubi all. Ja siin, miks see teema üldse nii aktuaalseks läinud on, siin on ikka see Volkswageni saasteskandaal ka ikkagi väga tugevalt nagu oma jälje ikkagi jätnud sinna. Aga siis see SCR, see on nüüd 3. diisli saastevastane süsteem ja tema siis ka tüüpiliselt paikneb ka 3. kohal. On erandeid, aga tüüpiline ülesehitus on nii, et kohe turbo küljes või ütleme väljalaske alguspunkti küljes, sest et mootorid ei pea olema turbolaadimisega, aga ausalt öeldes ei tea ühtegi moodsat sõiduauto diislit, mis oleks ilma. Statsionaartehnika peal küll. Tüüpiline lahendus on see, et on meil tavaline katalüsaator, koheselt peale seda tuleb tahmafilter ja tahmafiltrist veidikene eemal asub siis meil see SCR katalüsaator. Ta näeb välja üsnagi nagu tavaline katalüsaator, ta on lihtsalt paumsummutis. Aga natukene enne teda asub ühe pihusti pesa ja sealt pihustatakse siis seda sama AdBlue vedelikku, mis on ilma naljata demineraliseeritud vesi ja kusihape. Umbes 35% tehis loodud kusihape. Sealt tuleb talle ka see iseloomulik lõhn ja see on ammoniak. Ning see SCR katalüüsmuundur ise koosneb ka väga, ütleme otse, udupeenetest metallidest ning kui sinna lisada veel siis seda vedelikku, siis see keemiline protsess neutraliseerib selle paganama NOx-i siis juba palju sõbralikumaks tavaliseks lämmastikuks ning veeauruks. Keemiline protsess seal taga on otse loomulikult palju keerulisem, aga see on lihtsalt, et üldiselt aru saada. Ja tõepoolest, kui me võtame ühe moodsa diiselmootoriga auto, paneme selle toas käima, kõik need süsteemid on küljes, töötavad ja auto on juba ka soe. Ütleme, sa on ots mõttes otse sõidust tulnud, siis ega tegelikult seal summuti ääres mingit haisu kui sellist ei ole. Ma muidugi ei soovitaks sinna nüüd pikniku pidama jääda, aga kui me võtame ühe siukse 2000 alguse või isegi ütleme seal 2010 mingisuguse masina ja võtame ütleme nüüd tänase masina, eriti kui me räägime just diislitest,
siis ainuüksi juba ninaga on väga tugevalt tunda seda siis ütleme heitme erinevust. Missugused osakesed sealt tegelikult välja lendavad ja missugust mõju need inimese tervisele 20 aasta pärast avaldavad, eks seda räägivad järgmised euronormid. Aga jaa, see on siis selle süsteemi mõte. Mis saab diiselmootorist edasi? Tänase seisuga ei oska öelda. Ilmselgelt on kurss sellele, et diisel tapetakse maha. Kõlab veidikene küll totakalt, sest minu arust on tegemist väga nagu suure potentsiaaliga ja võttes arvesse veel diiselmootorite arengut viimase 20 aasta jooksul, kus ütleme sajandi alguse diislid olid sellised sõna otseses mõttes paksud raudkärakad, mis muutsid lihtsalt kütuse suitsuks ja müraks, siis tänased diiselmootorid on ökonoomsed, võimsad, vaiksed ja noh, ütleme kõik need muud asjad sinna kõrvale, et see diisli progress on olnud minu arust väga muljetavaldav. Kindlasti on võimalusi seda veel edasi arendada, aga noh, see ei ole enam siin meie teha. Kusjuures on väga palju tõotavaid tehnoloogiaid, kuidas panna diisel tööle isegi selle süsteemiga võrreldes veel kordades väiksema saastega, aga miks seda ei ole, noh, tont teab. Aga see ei ole ka täna meil siin arutada. Siis on meil veel terve rida igasuguseid lahedaid lühendeid ja termineid, mida üks autoomanik tihti võib näha, kuulda, eriti ütleme, kui ta on oma autoga teeninduses ja jumala eest. Ja siis on mingisugune rike ja siis tal tuleb mingisugune seletus, et ECM, CAN, DPF, error, noh, tavaline inimene läheb selle peale lihtsalt peast lukku. Proovime siin neid asju natukene lahti seletada. Mootorite tüübid, mis on täna ka nagu hästi pop teema. Tegelikult on meil olemas sisuliselt 4 sorti mootoreid. Meil on 2 sorti bensiinimootoreid, 2 sorti diiselmootoreid. Et tänaseks tegelikult võib öelda, et ainult 1 bensiinimootor ja 1 diiselmootor, sest et neid algseid versioone enam sisuliselt ei ole. Näiteks diiselmootorid võib jagada suures plaanis 2 rühma. Need on siis otse sissepritsega diiselmootorid ja siis eelpõlemiskambriga diiselmootorid. Eelpõlemiskambriga diisleid 21. sajandil tehti. Näiteks E34 BMW peal vana hea 525 TDS oli eelpõlemiskambriga. Ma tean, Citroen kasutas veel 2004 aastal isegi eelpõlemiskambriga diislit. Nende ilma turbota 1.9 diisel oli selline. Aga sealt edasi nagu kogu maailm on tegelikult ammu juba otse sisse pritse peal. Mis tähendab siis seda, et kütuse pihusti asub otse näoga põlemiskambrisse ning kütus läheb sinna otse, mingisugust vahepealset protseduurikat ei ole. Ehk siis näiteks vaagimeestele väga palavalt armastatud TDI ei ole tegelikult turbodiisel intercooler endiselt, kusjuures väga paljud arvavad, et ta seda on. See on tegelikult turbo direct injection. Ehk siis turbo otse sisse pritse. Seda enam pole mul. Ja teine lugu on GDI. GDI muidugi on tavaliselt Mitsubishi autodel sildi peal, aga tegelikult on see gasoline direct injection. Igasugused DSI, DFSI, FSI ja nii edasi, need on kõik tegelikult üks ja seesama asi. Igal tootjal on mingisugused omad ülipisikesed nüansid, aga mõte on tegelikult kõigil täpselt seesama. Need on siis meil bensiini otse sisse pritsemootorid. Bensiinimootoreid täna on veel päris palju liikumas, mis ei ole
otse sisse pritsega, aga need jäävad üldjoontes sinna enne mingisugust, ütleme 2004 või mõnel tootjal seal enne 2000, isegi vist 10, aga need on üksikud näited. Need on mingisugused mudelid, mis on varem loodud ja jäänud lihtsalt venima. Kui me võime mõne auto peal näha kirja näiteks CRD, DID, kõik tegelikult samad asjad. Diiselmootoritel veel, ütleme, mis on nagu olnud hüpekas, on Common Rail tehnoloogia. Näiteks Mercedestel ongi CRD ehk siis Common Rail diisel, mingisugust maagiat seal taga ei ole, et vot CRD mootor, vot see on midagi erilist. CRD ei erine oma printsiibilt mitte kuidagiviisi Audi TDI-st või BMW diislist. Kõik, mis on Common Rail, on Common Rail. Ja reaalselt võtta siia kõrvale Kia või Toyota. Tegelikult on süsteemi ülesehitus täpselt sama. On teatud konstruktsiooni eripärad, kes kasutab missugust survet, kas kasutatakse piesopihusteid, solenoid pihusteid, need on kõik nüansid. Mõte on tegelikult kõigil täpselt see sama. Et nii, kuhu me nüüd jõudsime? Igale poole laiali. Siis veel üks hästi popp termin, mida sa võid autoremondis kuulda, on näiteks CAN. See ei ole purk, et see on Controller Area Network. Ehk siis see on moodulite võrgustik. Kindlasti oled sa mõne autoremondi teemaga kokku puutunud, kus öeldakse, et CAN-juhe on katki. CAN-i võime põhimõtteliselt mõelda kui internetivõrku. Autos kõik moodulid, mitte kõik muidugi, aga ütleme, enamus mooduleid suhtlevad oma vahel. Ehk siis piltlikult öeldes mootori juhtblokk, käigukasti juhtblokk, siis pidurite juhtblokk on omavahel suhtluses just läbi selle CAN-süsteemi. Ja see CAN-süsteem ei ole tegelikult mitte midagi muud kui geniaalne tarkvara ja 2 juhet. Miks CAN-süsteem on loodud ja mis on tema ägedad plussid, on see, et kui ütleme vanasti enne CAN-i ajastu masinatel, näiteks kui me võtamegi selle sama mootori ja käigukasti juhtbloki, siis kuidas asi töötas? Käigukasti juhtblokk, et oma tööd korrektselt teha, peab teadma, mis on mootori pöörded, mis asendis on gaasipedaal, mis on mootori temperatuur ja mis on auto kiirus. Ja vanasti siis nii oligi, et kõikidele nendele infodele läks käigukasti juhtblokist välja oma juhe läks pedaali peale, oma juhe läks kiirusandurile ja nii edasi ja nii edasi. See tähendas seda, et autos oli tohutu pundar juhtmeid. See on, ütleme, kusagil 90ndate keskpaik kuni seal 2000, sõltuvalt tootjast. Siis oli nagu masinatel see juhtme kogus oli ebareaalne. Seal oli, ütleme, sellisel lipulaeva tüüpi masinal võis olla sees kuni 2 kilomeetrit juhtmeid. Ja sa kujuta ette, milline õudusunenägu oli diagnostikaprotsess, kui iga moodul vaatab igat asja eraldi. Tänaseks on nii, et see sama käigukasti juhtblokk, mis me siin näiteks tõime läbi selle sama 2 kaabli, 2 juhtme täpsemalt, CAN protokolli abil saab mootori juhtbloki käest selle info kätte. Sealt ta saab teada pedaali asendi, temperatuuri, pöörded ning samamoodi läbi selle 2 juhtmekese saab ta ka siis näiteks piduri juhtblokist teada, mis on auto kiirus ja nii edasi, kas piduripedaal on vajutatud ja kõik muu selline info. See teeb juhtmestiku ja kõikide süsteemide ülesehituse tunduvalt lihtsamaks, aga enam midagi nagu päris ei ole. Kõiki asju juhib tarkvara. Ja tarkvara, olgu ta nii hästi kui tahes tehtud, kipub ikkagi aeg-ajalt mingisuguseid vimkasid sisse laskma, sest et vahel ikka auto satub mingisse olukorda, mida tootja pole suutnud ette näha. Ja täna juhtub ju järjest rohkem selliseid asju, kus auto läheb lolliks. Ütleme näiteks
aku on mingil põhjusel peaaegu tühjaks saanud ja siis on teda näiteks teise auto pealt kiiruga käima ergutatud ning peale seda näiteks ei ole enam täistulesid või raadiot tööle saada on täiesti võimatu. Auto läheb töökotta, diagnostik istub punnis silmadega tund aega läpakaga autos ja kõik hakkab tööle, ühtegi detaili tegelikult välja ei vahetata. Et see on ka suhteliselt tavaline lugu. Kõiksugu need plokid, näiteks kõige võib-olla levinum, kõige rohkem kasutusel, ütleme siis tavamaailmas on ilmselt näiteks mootori juhtplokk ja kiputakse endiselt ütlema selle kohta auto aju. 92. aastal oli see täiesti okei, sest et siis oligi see tõenäoliselt ainukene tõsine tükk elektroonikat kogu selle auto peale, kõik muu ilmselt käis releedega või lülititega. Ja siis oli seda okei öelda, et see on aju. Tänaseks tegelikult on see natukene juba iganenud. Tegelikult on see asja nimi mootori juhtplokk ja mootori juhtplokke tähistatakse tüüpiliselt kas ECU ja minu arust palju korrektsem versioon on ECM ehk siis Engine Control Unit ehk siis mootori juhtüksus või ECM Engine Control Module ehk siis mootori juhtplokk või juhtmoodul. Ja tema on meil siis, nagu nimigi ütleb, vastutav siis mootori töö eest. Tema jälgib ka kusjuures kõiki neid eelmiseid asju, mida me siia kritseldasime. Need DPF-id, GPF-id, EGR-id, SCR-id, kõik see pudi-padi on kõik siis tema juhtida, tema tüürida. Loomulikult on tal tarkvara, mis siis selle kõige eest hoolitseb ja neid tarkvarasid üsna tihti uuendatakse ka juba üsnagi nagu sõidus oleval autol. Et ütleme, et masin on näiteks 5-aastane ja tuleb tagasi kutsumine, et on vaja teha tarkvara uuendus. Selles ei ole mitte midagi imelikku. Jällegi toome näiteks Volkswageni, kes siis tegi tagasi kutsumise, et need samad EGR-i ja AdBlue teemad siis paika ajada, kuna neil oli selline väga nutikas. Tegelikult polegi jutumärke vaja, neil oli tegelikult ka tõeliselt väga nutikas tarkvara, mis suutis kõige rangemad heitmetestid mitmeid aastaid järjest ära petta, nii et ma ei kiida nagu heaks, aga nutikas oli see küll. Nii, need on ilmselt, neid termineid otse loomulikult on veel ja neid on sadades terve auto peale. Aga need on kõige põhilisemad, mida üks tänane autoomanik ilmselt kuuleb, näeb, kogeb ja milline iroonia, 90% nendest terminitest on seotud mingisuguse saastevastase tehnikaga. Ja tegelikult polegi siin selles mõttes ka midagi naljakat, et just need on need kõige popimad terminid, sest et just saastevastane tehnika on üldjoontes ka kõige probleemsem. Mul ei ole kogemust statsionaarmootoritega, aga oleks tegelikult täitsa huvitav nagu mõelda, et kuidas seal nendega on, et kui mootor töötab stabiilsel koormusel, stabiilse kiirusega, et kas seal läheb ka see EGR siis pidevalt tuksi, et seal ta ei pea ju 5 korda minutis oma asendit muutuma, aga tõepoolest ei tea. Mis on kogu selle saastetehnika juures nagu minu jaoks nagu kõige kurioossem on see, et see süsteem on loodud ju selleks, et parandada siis mootori keskkonnanäitajaid ja tõepoolest nad seda ju ka teevad ja paljud arvates muidugi kõik need katalüsaatorid ja AdBlue'd ja kõik võtavad nagu jõudu maha masinal, aga tegelikult kui kõik see süsteem on täiesti 100% korras, mitte mingisugust võimsuse vahe siin ei ole. Nad on ikkagi disainitud ju nii, et see sama gaasi hulk sealt ju ilusti ilma takistuseta läbi mahuks. Ning kui tekib võimsuse vahe näiteks peale seda, kui keegi on otsustanud selle tehnika ära kaotada oma auto küljest, siis järelikult see tehnika ei olnud enam korras. Aga mis on see kurioosne osa on see, et see sama saastevastane tehnika
mis ühest küljest teeb asja paremaks, samal ajal tegelikult hävitab mootorit ja ka iseennast. Kohe seletan. Näiteks EGR-süsteem. Keskkonna seisukohalt loomulikult väga vajalik süsteem, väga nutikas lahendus, kõik on tore, aga see lubab tahma tagasi sisselaskesse, mis otse loomulikult ummistab õhukanali. Nüüd tekib olukord, kus mootor ei saa enam 100% korrektselt õhku. Põlemiskvaliteet natukene muutub, mootor hakkab natukene rohkem ajama tahma. Seda me ei näe loomulikult, sest tahmafilter ilusti väga rõõmsalt ja innukalt püüab selle kinni. Aga nüüd mootor peab tegema rohkem tööd, et see tahm sealt välja põletada. Siis tuleb jälle EGR mängu, jälle natukene ummistab meil seda sisselaset. Lõpuks on meil siis veel see SCR-süsteem seal taga, mis ka lõppude lõpuks hakkab jonnima, sest et on jälle mingi parameeter paigast ära. Ja tekib selline nagu väga-väga veider lumepall. Ja loomulikult kõik need igasugused katalüsaatorid, tahmafiltrid, SCR-id, seesama AdBlue vedelik, ka neid on vaja toota ja need on üldiselt tehtud väga väärtuslikest materjalidest. Ega need katalüsaatorivargad niisama ei tegutse. See on väga väärt kraam, mis meie autode all on. Ja siin tekib nagu selline paradoksaalne moment, et ühest küljest see süsteem on hea, aga ta lõhub iseennast. Et kas see on võib-olla põhjus, miks sunnitakse meid elektriautodele? Mina tõesti ei tea. Aga ma ei ole ka tegelikult otseselt seda meelt, et kogu keskkonnatehnika tuleks sealt küljest ära loopida, sest tõepoolest linnapildis nende vanade T4D Avensiste või B5 Passatite taga sõita on ikka tõeliselt jälk. Et pigem lasta seal olla. Kuidas saaks teha nii, et kõik see asi oleks küljes, et auto ei haiseks, ei laristaks kütust ja kõik oleks nagu ka enam-vähem viisakas? Tegelikult ei ole midagi keerulist. Auto eest on vaja lihtsalt korralikult hoolt kanda ja tuleb aru saada, mille jaoks on mingi auto loodud. Kui me võtame näiteks V8 topeltturbo diisli, millega on loomulikult väga meeldiv sõita, tal on uskumatu dünaamika, ta ei larista eriti kütust. Aga kui me sõidame selle autoga 4,5 kilomeetrit üks kord ainult, paneme ta käima, sõidame kodust töö juurde ja pärast poodi ja uuesti tagasi koju, siis juhtubki see lugu, et varsti on mingi tuluka armatuuris ja keegi tehnik või diagnostik või näiteks ka mina ütlen sulle, vot mees, sul on nüüd tahmafilter umbes, sul on nüüd EGR tahmane, et kõik tuleb lahti võtta, kõik on vaja ära pesta, et midagi võib-olla välja vahetada polegi vaja, aga kõik on vaja lahti võtta, ära puhastada. Kui see sama topeltturbo V8 diisel näiteks sõidaks maanteekiirustel ja pikki vahemaid, siis üldiselt need omanikud ei tea midagi nendest probleemidest. Et kõik on nagu kasutustsüklitest ja asjadest olenev. Ja loomulikult hooldus. Ja oleme väga palju teinud neid igasuguseid sisselaskesüsteemide puhastusi, tahmafiltrite läbipesemisi. See on päris õudne, mis nendest mootoritest välja tuleb, aga õudselt lahe on ka see efekt, mis pärast saab. Et neid näited on mul küll ja küll võtta, kus masinad, mis niikuinii ei ole väga kütuselaristajad, muutuvad peale kõikide süsteemide läbipesemist terve liitri ökonoomsemaks. Kui sinu kaasaegne moodne masin, ruttasin ette ennast, bensiinimootorid ei ole ka sellest needusest vabad, sest moodsad otse sisse pritsega bensiinimootorid, kui keeruline sõna. Need ummistavad omal sisselaske ära täpselt nii nagu diislid ja seda on vaja puhastada, et mootori kasutegur ja võimsus ja ökonoomsus oleks ikkagi omal kohal. Ja nüüd tuleb see lause, millega ma enne pooleli jäin. Kui sa tahad, et sinu masin ka töötaks optimaalselt, ökonoomselt ja kauvakestvalt, siis me oleme siin sulle abiks. Saame jagu nii bensiini kui diiselmootoritest ja sul ei pea olema VAG auto ehk siis Volkswagen Audi grupi auto. Me oskame ka teiste autodega tööd teha. Kuigi praktika on näidanud, et lemmikuks on jäänud ikkagi Made in Germany tehnika, sest ma ei tea, sakslased lihtsalt oskavad.
aga see on ikkagi subjektiivne, nii et see ei ole ilmselt oluline. Igatahes hästi-hästi pikk video. Loodan, et sa said siit midagi targemaks, said aru üldjoonteski, mida mingi süsteem teeb, mille jaoks ta seal auto küljes on. Ning kui järgmine kord sa pead autoremondiga tegelema ning keegi ütleb sulle sellise asja nagu näiteks DPF-i rõhuandur, siis sa saad aru, et sulle ei üritata müüa mingisugust summutilaagrit või näiteks tagatule-vedelikku. See on päriselt olemas ja see on oluline detail tänase auto küljes. Niisiis, aitäh sulle veel kord, et sa leidsid aega see läbi vaadata ja näeme peagi. Aitäh!